Ha? Kachang. Kuko. Dili pwede makuyog kuko. Ang dami. Issue ikot. Dili pwede makuyog. Mag-walking si mama. Dili pwede makuyog. Dili lagi pwede makuyog. Kabilin ra ka diri. Layo mo walking si mama. Malayo. Ikaw. Bye-bye na ha. Dili pwede makuyog. Walking. Layo mag-walking si mama. Layo. Ikaw. Bilin lang ka. Ha? Siya. Ikaw, bye-bye. Lakaw na. Dili. Sulod na balay. Dili pwede. Mag-walking si mama. Ikaw, sulod balay.